Kıymetli misafirlerimiz, 2007 doğumlu final müsabakaları, Türkiye Şampiyonası final müsabakaları. Hacı Ekrem Şerife Yazaroğlu İmam Hatip Lisesi'nin pehlivanı Metin Batuk, Antalya Döşemealtı Kirişçiler. Çandır çok programlı Anadolu Lisesi'nin pehlivanı Gökhan Cumbul, Antalya Serik. Pehlivan gökten adı da yer kabul etmedi. Bu topraklara ne ekildi de geri bitmedi. Bizler açtık ellerimizi semalara. Allah dedik, onun rahmeti, marifeti yetmedi. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Koç yiğitlere final müsabakasında alkışlarla diyelim maşallah. Haydin koç yiğitler, Allah derman versin. Ne öyle bir dur.